өте қуанышты сезімдемін. Бұл бірінші және екінші 90 бойынша біз шығыс түстімет бойынша ең үздік бөлімше алып жатырмыз. Ол әрине біздің үшінші участоктың бүгінгі таңдағы еңбегі, ұжымдық еңбегі деп бағалайым. Ол жерде жалғыз адамның қолында тұрған ештеңке жоқ. Барлық әріптестеріме тілейтінім тек қана нулевой травматизм, барлығына тек қана амандық, бақыт тілеймін.